Satu tibo di balang nambarampe latibo di kudo balang di salik kambui nanta ganteng ren papana du balangko mencari nangkanya buka pengabe malah di kudo kini batigo kini menjawe barampe mengkota yang Baeren du balang manako isinya abana lakai isi kambut buruk kokok batu indak kata barik liko batu indak kasabare itu bana katonya kini namun kambui di bawah juo lapaya pareman kaampenya la langsung kini kagalangan la sarantang ni pagalangan cukup kaduo ni rantang panjang kain jauh panjang sambilan laput dajelonya di barando dari jauh lambe di jalan jauh basarang di ampi dulu nang kadene tong sutan tukini nama anu sutan paling pangalapi bokambutnya kini latibo kambui nang sabua talata di ate mejanya buka salampi kambui buru bapalui jo kain kuning lape dipalui kain kuning bapalui jo kain merah satu lape palui kain merah bapalui jo kain putih satu lape palui kain putih tabayang ame tigo kaco itu bana malakini maupong sampai kalani tapana sutan rajo Hindu mencari ame tigo kacure juala taruh kadi tompin minta tolong ke anak buah lah dipaso meladu balang tadi meminta piti karang kampung ditamun orang di pasar taniayo rakyat banyak taniayo orang miskin de ular rajo kamanya buang sinan bakato sultan tadi tengah di rajo orang di siku soal taruh ayam mambokini digadaikan mula kampung rajo indak suai penamping taruh itu bana katonya kini nang kasuai taruh ayam kita sadaran bulan jo bintang sagagatan mulanya bulan jo matahari dangakan bana lah di rajo bagandiangan taruh kata lata itu bana katonya kini lejale dek rajo kini pulangkan piti rang nagari usah disamun rakyat banyak coy ko contoh panangguangan itu lekato sultan Palembang ko iyo kita kamanya buang buni kabanyo rajo lai batunangan melajo putih limo kape ko iyo kita kamanya buang kata suai unggulan taruh dapat la putih la rajo limo la kape Mendanga kato caro itu sedang dirajo Hindu kini meliik lawan gaeng yang awak kete ayamnya kete itu bana kato rajo
Ini seko di dubalang capek kaki ringan tangan nang capek pai ke rumah putih limo kape katokan kita kamanya buang sabuang salape arifan atang Ibonsu tak baradik lai susu tak bakakak lai sekali ko mungkin kamanya buang ke itu bana katanya kini tentu salahnya salah satu tentu kalahnya satu-satu kok nyampang kalah badan kita kenang kama dapet kabaju kalah nanindak kama bayi kok manang suko tarimo seitu bana kata raja kadang-kadang dari itu letak taluk kita nyokalakan apalagi seketik itu inyoketik ayam pun ketik itu bana kata raja dajale kita manang sajo itu kata raja Hindu itu bana katanya kini menyabung menurut adat sajo tapi di batinnya ambola banekat pasok pajak ko malah kita tamun itu bana kata rajonya sebanyak iku ame tigo kacau reina nyobao kekayaan kita kabat tambah itu bana kata rajo Hindu nak sanang putih limo kang ape Sanang putih limo kafe itu bana katanya kini tasabui semacam itu ala lapainya sedu balang tujuh malerang nangadi setelah tiba di lama rumah kamu mengimbau melaka ampeknya bakato du balang nambar ampek batang kasamo-samoinyo kok nyampang beko putih kok turun nambo biala di balakang ang man bau malah di muko itu kecil nambah dua menjawab sinan nangka di muko itu cadik diang sajo nangka lama diang sajo nanambo tentu dahulu baalo kecil ambo mencari ang duduk di balakang tentu sanang mair yang senang di balakang bisa mencari perjalanan itu bana katanya kini kalau kita menjapui putihku supaya janado petangkaran sama di balakang pada kita sama mengawal ke amping kalau itu malah nak elok nanambo kama nulis sajo itu kata jawab balang nambah dua sesuai rundiang jamu pakan hari badarok tinggi ju baru bakato malah sidu balang odangakan di putih kini ambo tasuru tasarayo di sarayo rajo di siku menyapui putih kamari ke rajo kini kamanyabung sabuang salape hari patang ado sultan baru tibo ado sultan baru datang rancaknya bukan alang-alang mindak tabado karancaknya sari la sultan katandiangnya larang la putih kajodonya anta ko putih limo kape so itu bana katanya kini mandanga kato cara itu dan bilang malainya kini nambah namo putih limo kape rupo pakaian ala laki laki pakaian malah rancainya laki pakaian angkatannya iyo pakaian putih-putih lah turun malah dari anjung turun di anjung paranginan basi gayu kita selama mengasan jari
yang 10 do bale jorakam cincin kalau dino kana bana pati bana jo tirus suli lape kana lain so itu bana malanya kini dan bilang sama so itu lekat turun si upiak tadi lesu dalam kok pakaiannya labadoro galang di langit manjuri cincin di jari latabang sarantai di madi lama hampir ini di dado tagontiang subang di tali so itu sama so itu lekat turun di rumah ketipu di janjang tinggi ketuanya turun dari janjang turun membilang anak janjang ala tibunya di alaman mani-mani tabu di burung mani nang sampai nyokap pucuknya kalau siupiknya nyokap turun bagali ilenggang di rusuknya ayam di pawi lenak rampondo nambaga tinggala di pawi kalau nangga di leka malengo injo sadonyo lepasani yang alati punya pengalaman latibo di pengalaman maalun malanang di tadinya tari bajalan yu perjalanan ado banamu perjalanan sidanjululu pada pai suri nalagi saro menara kata tunggang sarupo bayang-bayang nabi lambe di lamu di bajalan jauh besarang ampiu urang pau ba kata ampiang tergerak paniari dari jauh besarang ampiang lana tibo malanya kini la tampak galang ngarami sorak je sore la bajadi anak kece orang banyak iyalah muju kita kini tapi rajo nampak yang muju awak kayu ba tambah kayu tunangan orang rancak bana itu bana kata orang kampung yang muda ko indah ibunya di dirinya sejauh ibunya bajalan rajo indu nangkanya lawan kapai mantakan nyawa saja itu bana kata orang nagari sedangkan orang ngadang-ngadang nan orang baalemu banyak tanggarundam garagaji dipaek mato baragel yang ditakirkan yang baradangkang itu bana kare orang datang sampai kamari tiba di siko mati ju Bodisiko mati ju itu bana katanya kini dan bilang sama so itu tumpah di sutaran Palembang dan bilang sama so itu mencari orang labanya lesanang rasanya hati batato si raja induma di sultan baru datang alasanang ko hati sultan lah datang tunangan amboco itu kato raja indu menjawab sutaran Palembang kini cuy kola di rajo sangat sanang di hati ambo indak tabado do sanang hati mencari tunangan rajo cuy itu bana kecik sultan kini cuy kola di rajo karano ala latibo kita kamulai kamanyabun itu kamulai kamanyabung maalun ayam rajo indu ayam gadang bataji gadang ayamnya taduang panjang ombak indak tangguang gadangnya kini ketik paketik dari kambing kalau taji nang kadi kadi ketik paketik di karambi itu bana dipandangi ko ayam sultan Palembang gadang paketik dari balam ko taji nang kadi bilang tajinya alui ke Belanda
itu warna mulanya kini dipandang tajam baku timba sulidi tajam baku timba kota untung pangka mangane inuk pikirkan di nantinya karena tak maulah disadang di dalam lakane dan bilang lainnya Sultan Palembang lanya ambil ayam di sakunya ayam gadang seketik dari balang penamo kinantan cuci nasamo laye joinyo layenya petang kami malam Jumat siyo harinya bari makan kok siang pai jualang, kok malam pai je musang bertampik di Gunung Ledang, perulangan ke Gunung Linggo, tampik lalu di Anjuang itu warna mulanya kini sadang di sutaran Palembang lanyo tapi ayam kinanten nyo pasang taji sebelah kanan itu warna mula kini taji manukik kaduanya alam mulai talata ayam di galanggang samo bakukuk kadunya sabalun ayam di sabuang nanggadi baniat dalam hati apa na niat putih limo kapu pasang kami malam Jumat barale orang di Sikabu menangis yupik di dalam niat nangka mati landa arajo Hindu mati landa arajo Hindu itu bana niat nangadi tetapi semacam itu tak guna dirantang lamu salata la ayam sakutiku salata ayam samu ayam sabalun ayam kadilapi sabalun mulai kawacaka makato Sultan Palembang orajo orang sitiko bari luri ambo batanyo ambo nandagang padang lalu ambo dagang sekali datang ikut tanyo kabaki rajo nang salari salamu iko rajo kena dojo kamanya buang nan ambo tanyo kan bana soal larangan depan tangan apo nalarang di galanggang apo pantangan di galanggang menjawab si rajo Hindu nalarang pantangan yang nang tanyo lijale yang di galanggang kok nyampang cito manyabung mahari mantan tanah itu larangan gadang bana kok kalah di barang saja itu larangan yang nanti buat sesabui semacam itu kok sakiti rajo kambo lawitkan sabingka kambo gunungkan dari sini sampai berisuk kata rajo indah melupuan kata rajo nani indah melupakan itu bana katanya kini menjawab sinan malasi rajo Hindu
sama suari dia balun tinggi panena balun garang bana tolape ayam tasabuangan itu bana katorajo danyo lape mala ayam kekini patonyo lape ayam disutan lalape ayam ketik tadi sinanten nang cuci bana bacakak je taduang panjang gombang ayamnya malah segadang kanjeng ndak tabatu kadang ayam misali ayam nang ketik lesanang hati rakyatnya tando kamanang rajoinyo itu banainya kini Melapi ayam sama ayam la mulai ayam bacaca nang sakali malang wampehi nang sakali malang waranda malang tak ape la kaditula muju tak ape la kadirahi ala malang bukan Palembang Lamalang Sultan Palembang lakane kapa ayam Sultan tagebe kapa sabala tatalo malambung lain kurang bersorak sekampungnya sorak sore sudah bajadi setanya maambung topi adoyo mambung tarompa itu bana dinarani apola katorang di kampung iyo la muju kita kini rajo kita paling muju awak lamanang sama nyabung awak kayo ba tambah kayo padusi rancak lo dapet tunangan murah rancak pulo itu bana katorang nagari tadanga surak je sore sinan bakato Sultan Palembang jari buik pandare bana palupu daunnya hitam jani duit pencame bana yang patah koknya manikam itu kecil Sultan kini nyambil sinan tencuci lejale di kalian nabanya lejale di urang galangan ko cari bana pandang lanyatu bukan ayam pemana patah anak rajo nanyambang panayang pada menjen itu katukannya sinantan tadi pasir balik kapal sinantan katu malaynya Sultan Palembang ditandung sinantan menyalo binasuang di galangan satunya tapir dapat sinantan lailo ayam babalik nyelapi sekali lain lama hubung sinantan cuci lah sekali malam borana dua kali malam bontehi alasan sinantan tadi dua kali sinantan kane lakane kaki bawala la putih kaki bala kanan itu bana sinantan tadi ndak taluk letagak lain letak golek sinantan cuci lekanyo lunya di taduang panjang lomba urang batura dadang kete iyo lah muju kita kini rajo kita paling muju awak kayo bertambah kayo tunangan dapet narancang itu bana katonya sini dan bilang sinan Sultan Palembang hati bertambahnya berang yu bertambah siram ko Sultan bertambah merah mato inyo bagel yang mato Sultan tadi merah matonya bentuk sago tong bulunya bentuk paganai ampadu katalinyo kesingguang malah karuntung yang madarak-darak garamannya mencari orang sangarani lejale di orang banyak depan tua yang membokini bukan ayam cuma nampatai ku anak rajo batuncik paunya anjir jangan tencucinya papir jangan tencuci dari garamannya lata
Babi berang sultan tadi, satunya tapiak kaki kinanten, satunya tapiak kaki tu kini. La ranca ayam baksa mulai, la pandai berkuku atas tangan, nyuali talatak tadi. Tadi talatak sebelah kanan, manusia tadi keduanya. Kini gaikan di ujung itu sawai, sawai melepai-lepai tanah. Nak nyoba Ali, odi, lama hari kita dungot ini. Danya dirajo sabananyo sabalun ayam mambo sabung ambo kelai kabatanyo nalarang pantang di galanggang. Jawaban dirajo si kota di nalarang pantang di galanggang. Mari mantam tanah kok kalah di barang sajo tapi modanga saja tadi. Seroman karo tanggal ladang serupo kampung baru bauni serupo nagari tak barang ada. Itu bana kato sultan dak sultan bakato sadang berang dak sorang indak nama jawab dak sorang indak kababu ni di ayam puri jadi gurandai kaili tabang sanjorayo sajak tete ang sultan bapantang kane lakini pulo kok binaso itu bana kinanten cuci ditanggung kinanten cuci sekali kuang menolong kakak nantamu pai jualang so itu bana katonya kini pati ang bale dari paya jak tete udah gadang jak tete kakak bari makan sampai mengaji di sarang. Kalau malam pai jemusang, kalau siang pai jualang. Batampe ang di Gunung Ledang, parulangan ke Gunung Linggo, sampai lalu di Anjung saja. Dibari makan patang pagi, pati ang bale gunung kakak, pakuku lang kinanten, kok lai kama bale gunung. Kato sampai ayam kuku malompe inyo kasasaran kaja tadung panjang ombak. Katonyo kaja tadung panjang ombak sekali malambur anda dua kali malambur tinggi cukup ketiga di sembah nyonya balik iya kita dungnya balik di kusawai. Katonyo balik iya kita dungnya putih mari taduang adang sagulimpang badan nang adang becari liye jo kapalo gat orang ladin kandung lain dak babuni. Setelah mati tak duang panjang ombak tagulimpang tentang narami galak malenga putih limo kape mencalik tak duang lakala lai kabuli kanda ambo lai kadape pinta awak buli nak kala rajo indu awak lape katangan sultan tuene.
sadang di sutaran Palembang kini cuiko meladi rajo kerana ayam rajo lepas golek ambil pulau dulu ayam rajo. Kita pecotok kendolu ayam kita, tentu kalah jo manang.